Assalamualaikum sahabat Asmara Putra Channel. Kita saksikan sebelah kanan kita truk moka kopi susu Sagino Group yang lagi turun dari tanjakan Panorama 2 menuju ke Panorama 1.0 Situnya Laut menuju ke Kota Padang. Kita perhatikan juga di depan kita ada satu tanjakan di mana satu truk green klasik dengan tenaga ekstra untuk mendaki menuju ke jalur Panorama 2 Situnya Laut